Bien amigos, esto que tenemos acá en nuestras manos es un kit de arranque duro o capacitor de arranque duro. Es un capacitor de arranque de unos 80 microfarados más o menos, y trae incorporado en uno de esos terminales, trae una PTC. Eso vamos a verlo ahora, vamos a desarmarlo para que lo veamos. El mismo pues lo que permite es proporcionarle ya sea un compresor de nevera, como en este caso que vamos a usarlo para ejemplo, o bien a los compresores de aire acondicionado, les proporciona un impulso adicional muy fuerte de hasta un 300% o más de el impulso que normalmente le brindan los kits de arranque que originalmente traen estos compresores. En realidad, ¿cuál es el propósito de esto? Vean, según el fabricante de estos kits de arranque duro, están destinados para asistir en el arranque de un compresor cuando el mismo está conectado a una red de suministro deficiente, digamos que el voltaje no es suficiente. Vamos a poner un ejemplo: si la red de suministro es de 120 voltios pero solo me están llegando 80 voltios, difícilmente el compresor va a lograr arrancar con el kit de arranque que originalmente trae. Entonces, en ese caso, este capacitor de arranque duro nos va a permitir a nosotros darle el impulso fuerte, el torque fuerte inicial, para que logre arrancar y vencer las presiones del sistema de refrigeración, repito, de aire acondicionado o de una nevera. Igualmente, se puede usar cuando por alguna razón la alimentación que le llega al motor no es la adecuada. Nosotros hemos topado, por ejemplo, con casos en donde hay varias neveras y otros aparatos conectados a una misma red de suministro, lo cual pues no debería ser, pero bueno, sucede con cierta frecuencia. Entonces, el voltaje tiende a sufrir una caída bastante notoria y muy sensible para el arranque de este tipo de compresores. Entonces, aquí podemos valernos de uno de estos de uno de estos kits de arranque duro para poder entonces poner en marcha el compresor. Una vez que pues arranca, el mismo kit de arranque trae incorporado una PTC o un relay que le permite desconectarse después del arranque. Esto es únicamente en el arranque, y luego el compresor queda trabajando con sus dispositivos normales. Puede ser un capacitor de marcha, puede ser, bueno, su conexión original, ¿verdad? Entonces, por ahí hay quienes aseguran que este capacitor de arranque duro se puede usar para destrabar compresores que se encuentren por alguna razón enclavados o trabados, ¿verdad? Yo en realidad, sinceramente, nunca lo he hecho, nunca he conseguido que eso suceda. Pues de hecho yo tengo un compresor por ahí de aire acondicionado que tiene ese problema. Le puse el capacitor de arranque duro, hizo el intento de arrancar, pero igual, o sea, si hay un enclavamiento es porque dentro del compresor hay problemas de tipo mecánico. Recordemos que el kit de arranque duro va a ejercer un efecto meramente eléctrico para el arranque del compresor, pero si el enclavamiento o el amarre o la traba que tiene el compresor es por problemas mecánicos, ya sea por desgastes de bujes que conllevan a que el rotor se incline y se trabe o se apoye contra las paredes internas del estator debido al campo magnético que se forma cuando lo energizas, entonces ya en ese caso yo creo que ya no habría manera de hacerlo arrancar, aunque en el momento en que le conectas el arranque duro se mueva un poco, pues igualmente el problema mecánico de desgaste va a continuar y no vas a resolver la situación. Vamos a ver entonces, primeramente, cuál es la estructura interna de este kit de arranque duro, y posteriormente lo vamos a conectar para que vean ustedes cómo podrían conectar en caso de que se les haga meramente necesario un kit de arranque duro al compresor de la nevera para hacer que arranque. Bien, antes de hacer una demostración práctica de la conexión de este kit de arranque fuerte al compresor, en este caso de la nevera, vamos a ver un poco sobre su estructura interna y pues sugerir también un diagramita
por si en algún momento ustedes desean tomarlo como referencia para construirse uno de estos kits. Pues como veremos más adelante, es algo muy sencillo, se puede conformar, se puede construir con piezas que podemos conseguir en el comercio. Entonces vamos a ver primeramente su estructura. Esto que vemos acá, pues el capacitor de arranque duro o el kit de arranque duro, pues su estructura completa, como podemos ver abajo. La parte azul sería el cuerpo del capacitor, y arriba la parte más ancha, pues donde van el resto de componentes del kit, que serían una PTC y un Clixon, como vamos a ver en un momento. En esta segunda imagen podemos ver con mucha claridad pues las letras que nos indican, en este caso la letra C, que nos indica que es el cable que va al conector común del compresor. La R, que sería el que va a la bobina de trabajo, en este caso Run, y la S, que sería Start, que iría a la bobina de arranque. Y las dos líneas que vemos abajo donde dice Line son las dos líneas que van al cable de alimentación. Acá lo que estamos haciendo es removiendo la tapa superior del kit de arranque duro, y luego que quitamos la tapa, pues podemos ver en su interior, ahí alcanzamos a ver un Clixon y los cables que salen de dentro, que vamos a ver a qué corresponde cada uno de ellos. Ahora acá estamos viendo los dos cables que corresponderían a la línea, al famoso cable de alimentación, pero veamos en este caso, uno de ellos ingresa al kit de arranque duro, pero no conecta a más nada, sino que sale directamente a lo que sería el terminal común, digamos, el cable que va al común del compresor de la nevera o Ahora estamos removiendo lo que sería la parte más ancha, digamos, del cilindro, del cuerpo del kit de arranque duro. Lo liberamos, lo separamos, y como podemos ver, entonces ahora tenemos a la vista los componentes que les decía del kit de arranque, en este caso, que estarían conformados por una PTC, que es esta que estamos viendo ahora, y un Clixon o protector térmico, que es este otro que vemos acá. Acá pues mediante un procedimiento muy sencillo, lo que vamos a hacer es quitar primeramente el Clixon, el cual, como podemos ver, tiene en uno de sus extremos tiene una derivación que es el cable de color rojo, que como vamos a ver más adelante también va a lo que es el RUM o lo que es la bobina de trabajo del compresor. Por el otro extremo, el otro terminal del Clixon, pues tiene un cable de color negro, que va directamente a una de las líneas del cable de alimentación. Entonces separamos el Clixon con los dos cables que hemos mencionado. Seguidamente pues podríamos extraer la PTC. Como podemos ver, está conectada por un terminal al capacitor, y el otro terminal, pues que ya vimos, estaba conectado al Clixon. Lo separamos del capacitor, y finalmente pues desconectaríamos el cable de color blanco, que correspondería a el Start, en este caso, o a la bobina de arranque de nuestro compresor. Y de esta manera pues tenemos ya desarmado totalmente el kit de arranque duro. Como podemos ver, simplemente un capacitor con una PTC y un protector térmico, que es lo que constituye prácticamente todo este dispositivo. Vamos a ver entonces el proceso de armado, y a la vez un diagramita para que quedemos un poco más claros de esto. Bien, para volver a armar el kit de arranque duro, pero paralelamente, para ir haciendo su diagrama, por si alguien lo considera necesario, para luego construirse uno si lo necesita. Entonces vamos a tomar como punto de partida el capacitor. Entonces acá tenemos el capacitor, y su símbolo se representa en el diagrama de la siguiente manera. Bien, este es el símbolo que representa el capacitor, y esas dos líneas verticales que vemos ahí son sus dos terminales. Entonces, como podemos ver acá, estamos conectándole el cable de color blanco, que sería el que va a la bobina de arranque del compresor. Se lo estamos conectando en uno de sus terminales. En el diagrama lo representamos de este modo. Ven, ahí le hemos dibujado ya el cable de color blanco al terminal del capacitor. El paso que sigue es conectar la PTC en el otro terminal del capacitor. Como podemos ver,
Aquí estamos conectando la PTC al otro terminal del capacitor y esta PTC en el diagrama quedaría conectado al capacitor de la siguiente manera. Bien, ahí conectamos la PTC al otro terminal del capacitor y un terminal de la PTC, que es el que va hacia abajo, queda libre donde va a ir conectado entonces nuestro Clixon. Bien, aquí hemos conectado el Clixon al terminal de la PTC y como podemos ver el Clixon tiene una ramificación que es un cable de color rojo que iría a la bobina de trabajo del compresor, mientras que en el otro terminal del Clixon hay un cable de color negro que iría a el cable de alimentación. En el diagrama quedaría de la forma siguiente. Bien, aquí hemos representado el Clixon con ese cuadrito de color verde y como podemos ver uno de sus terminales va hacia abajo, que en este caso sería el cable que va a la línea del cable de alimentación, mientras que en el terminal superior del Clixon se deriva un cable de color rojo que iría al terminal de la bobina de trabajo del compresor, como vamos a ver más adelante en la conexión práctica. Recuerden que cuando desarmamos el kit de arranque duro había un cable de color negro que va también conectado a la línea de alimentación o al cable de alimentación, pero que además pasa por dentro del kit sin conectarse a nada, sino salir directamente hacia el terminal que va al común del compresor. En este caso lo representamos de la siguiente manera. Entonces este sería básicamente el diagrama. Como pueden ver, son componentes que se pueden conseguir en el comercio y se puede armar un kit de arranque duro. Eso sí, tiene que ser un capacitor de arranque de unos 80, 90, 70 microfaradios para que nos funcione, en este caso para un motor de un tercio, de medio a un tercio de caballos de fuerza, ya que para mayor potencia pues se requieren componentes ya un poco más adecuados para eso. Este es el mismo diagrama, como pueden ver, idéntico tal como lo hicimos en un momento, solo que aquí hemos representado o hemos intentado representar ya la cubierta del encapsulado del kit de arranque fuerte. Es lo mismo, como pueden ver, el cable blanco va al start o lo que es arranque, el rojo al run o lo que es marcha y el negro al C, que es el común. Y como pueden ver, este común viene directamente de una de las líneas del cable de alimentación, mientras que la otra línea del cable de alimentación va directamente al Clixon, que viene siendo el punto de conexión común entre las bobinas de arranque y la de trabajo. Vamos a ver entonces cómo lo hacemos, cómo hacemos la conexión práctica en el compresor para hacerlo arrancar. Un detalle de vital importancia antes de conectar el kit de arranque fuerte es identificar primeramente cuál es el pin común, cuál es el pin de arranque, cuál es el pin de marcha, porque el kit de arranque trae ya anotado cuál es el cable que va al pin de arranque, cuál es el cable que va al pin de marcha, en este caso el run, y cuál va al común. Obviamente estos que tenemos aquí pues son los que van a la línea o al cable de alimentación, pero nosotros tenemos que tener bien identificados los pines para poder hacer acá la conexión correcta. Entonces lo primero que hacemos es identificar los pines. Voy a hacerles la sugerencia así rápido con el uso del multímetro. Bien, acá tenemos nuestro multímetro, le hemos conectado ya las puntas de prueba. Ahora lo configuramos para la escala de resistencia de 200 ohmios, tal como podemos ver. Normalmente hay algo que es bueno saber. Normalmente siempre hay un pin solo, ya sea abajo o arriba, y otros dos pines, uno a la par del otro. Como pueden ver, puede estar este abajo o bien puede estar arriba, y los otros dos siempre van a ir a la par. Por lo general, en estos compresores de 3 pines, el pin que está solo, siempre el pin que está solo es el común. Puede estar abajo o puede estar arriba. Ok, entonces el pin común nosotros vamos a tomarlo como referencia para identificar cuál de los otros dos pines es el de arranque y cuál es el de trabajo. Ok, ahora que hagamos la medición de los pines del pin común con respecto a los otros dos, el que nos dé mayor resistencia en ohmios va a ser el pin de la bobina de arranque, y el que nos dé menor resistencia en ohmios con respecto a este pin va a ser el pin de la bobina de trabajo.
Bien, entonces el pin común que dijimos ya que es el de abajo, con respecto al pin de la izquierda, nos da una lectura de 7.3 ohmios. Vamos a ver ahora el mismo terminal común, pero con respecto al pin de la derecha. Y ahora nos está dando 14.5 ohmios. Ok, 14.5 ohmios el pin de la derecha. Por lo tanto, en este caso entonces podemos decir con toda certeza de que el pin de abajo es el común. Repito, podría estar arriba también, pero en este caso está abajo. El pin de abajo es el común. El de la izquierda es el pin de la bobina de trabajo, y el pin de la derecha, que fue el que nos dio mayor resistencia en ohmios, es el pin de la bobina de arranque. Y ahora entonces ya tenemos la referencia que necesitábamos para la conexión de nuestro kit de arranque duro. Ok, entonces muy sencillo. El cable blanco que corresponde al start, o sea al arranque, va al pin de la derecha de acá arriba, que es el que nos dio mayor resistencia en ohmios, que por lo tanto es el pin de la bobina de arranque. Seguiría entonces el cable, en este caso el de color rojo, de la bobina de trabajo, que se identifica con la letra R, que quiere decir run, o sea marcha. Ese cable iría al pin del compresor, que se corresponde con la bobina de trabajo, que dijimos que es el pin de la izquierda. Ok, ahí ya lo hemos conectado. Y ahora nos queda el cable de color negro y marcado con una letra C, que es quiere decir común. Ese se lo conectamos al terminal común de nuestro compresor. Bien, y de esa manera tenemos entonces el cable blanco arranque o start, el cable rojo run o marcha, y el cable negro C o común. Ok, cable blanco en el de arranque, cable rojo en el de trabajo y el cable negro en el común. Ya tenemos conectado nuestro capacitor de arranque duro. Estos dos cables, como pueden ver ustedes ahí, dice línea, ¿lo ven? Estos dos cables son los que se van a conectar al cable de alimentación para conectar a la corriente eléctrica. Vamos entonces a preparar nuestro cable de alimentación. Vamos a necesitar un cable de alimentación algo similar a este. Como pueden ver, tiene dos conductores y en los extremos tiene dos puntas o pinzas tipo cocodrilo. Fíjense que todavía no hemos conectado el cable a la red. Conectamos acá en los extremos de los cables de línea. Fíjense, los cables de línea los conectamos a el cable de alimentación. Ok, vamos a conectar a la red eléctrica para ver el arranque del compresor. Una vez que hemos conectado a la red eléctrica, es terminantemente prohibido tocar estos puntos, que quedarán energizados, porque si tocamos ahí nos vamos a llevar un correntazo, una descarga de esas que nos puede causar problemas muy delicados. Entonces esto va a ser solo a modo de demostración, y por supuesto el que lo haga tiene que saber de electricidad para evitarse problemas. Si no sabe de electricidad, mejor encárguele a alguien que sepa, ok, porque es un tanto delicado. Ok, nosotros vamos a conectar entonces a la red eléctrica para demostrar que se produce el arranque del compresor con el capacitor de arranque duro. Por último, antes de eso comentar, recuerden que acá adentro hay una PTC. Esa PTC lo que hace es la función de relay. Este relay lo que hace es que una vez que se ha producido el arranque del compresor, el bobinado de arranque de este compresor junto con el capacitor de arranque quedan desconectados por efecto de la PTC. Únicamente quedaría conectado el bobinado de trabajo para que el motor quede funcionando, pero el capacitor de arranque junto con el bobinado de arranque quedan desconectados con auxilio de la PTC. Ok, vamos entonces a conectar nuestro cordón o nuestro cable de alimentación a un toma corriente. Bien, a modo de precaución le hemos puesto cinta aislante acá a las pinzas para evitar que hagan contacto entre sí y se nos arme un cortocircuito. Entonces vamos a conectar, y mucha atención al compresor. Vamos a ver.
¿Lo ven? Ahí arrancó, ahí está trabajando. Escuchen. La salida de aire. El compresor está trabajando. El capacitor está frío, totalmente frío, no se ha calentado. Y como les digo, esto nos puede servir eventualmente para tener un kit de arranque para nuestro compresor en las circunstancias que ya antes les mencioné. Mientras pues conseguimos el kit de arranque que normalmente le toca llevar a este tipo de compresores. Un comentario adicional: tal como vimos nosotros en los diagramas y tal como pudimos ver la estructura interna de este componente, pues es muy sencillo incluso de construirnos uno si fuera el caso. Nos conseguimos un capacitor de arranque de unos 80 a 70 microfaradios, nos conseguimos una PTC, inclusive un Clixon para protección térmica, como pudimos ver aquí dentro, y nos construimos uno, lo montamos ahí ya sea en un tubo de PVC o de alguna manera que quede un montaje seguro, y ya tendríamos entonces nosotros un capacitor o un kit de arranque duro para las situaciones que anteriormente les mencioné. No lo recomiendo, pues la verdad, como no me consta, no puedo recomendarlo. No me consta que sirva para desenclavar compresores que estén trabados por problemas mecánicos. Eso yo nunca lo he hecho, pues y por lógica yo no lo haría, porque si lo hago igual tal vez se mueva un poco el rotor dentro, pero igual no voy a resolver el problema mecánico. Eso ya requiere de un taller donde se pueda resolver esa situación. Este diagrama que tenemos ahora en pantalla nos sugiere lo que es la conexión que hemos hecho al compresor que tenemos en nuestra mesa de trabajo, el cual, como hemos podido ver, tiene el terminal común en la parte de abajo. Luego pues en la parte de arriba tiene a la izquierda el terminal de la bobina de trabajo y a la derecha el terminal de la bobina de arranque. Ok, este otro diagrama también sugiere la misma conexión, pero cuando el compresor tiene el terminal común en la parte de arriba, ¿verdad? Como podemos ver en la parte superior, el pin de la parte superior está representado como el común. Luego abajo a la derecha tenemos el terminal de la bobina de trabajo y a la izquierda el de la bobina de arranque. Entonces, para cualquiera de los dos casos que se les presente, pues acá tienen la sugerencia de cómo se podría conectar. Mis amigos, espero con esta información colaborarles de alguna manera para el poco de conocimiento sobre estos procedimientos, sobre estos componentes. Que Dios los bendiga con salud, trabajo, paz, éxitos y mucha prosperidad. Nos seguimos viendo en nuestros próximos videos, mis amigos. Hasta entonces, muchísimas gracias.